Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Istakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Yañı koronavirus hastaları belgilendi, ekimler olarnen alâqada bulunğanlarnıñ teşkereler. Aqmescitte qanunsız sürgün etilgen ermeni, bulğar ve yunanlarnı añdılar. Qırım köylerinde bütün halq rey berüvi nasıl keçecek? İyül ayında Rusiye sakinleri 16 yaşqa yetmegen balaları içün daa onar biñ elde etecekler. İyün ayında tazminatlarnı alğanlarğa tekrar ariza yazmaq kerek degil. Paralar avtomat şekilde elde etilecek. Bu aqta prezident bugün grajdanlarğa muracaat etkende bildirdi. Pandemiya devirinde ana-babalar ekisi de işsiz qalğan ailelerge er bala içün üçer biñ ve işsizlik boyunca tazminat berilüvi devam ettirilecek. Prezident tibbiy ve içtimaiy hadimlerge de stimul paralarını sentâbrniñ on beşinece devam ettirmege teklif etti. Bir yılda 5 million rubleden ziyade qazanğanlar içün ise bergi 13 fayızdan 15 fayızğace arttırılacaq. Bergiler arttırıluvından toplanğan paralarnı siyrek hastalıqları olğan balalarğa yollaycaqlar. Vladimir Putin qayd etkenine köre, bir kimse ağır alda qalmaycaq. Вся Россия обязательно придет на помощь. Если потребуется, все соберем в кулак, ресурсы наших ведущих медицинских центров, вооруженных сил, МЧС, волонтеров, так, как это было в Дагестане, Забайкальском крае, других регионах. Мы с вами вместе доказали, что способны решать задачи исключительной сложности. С начала эпидемии мы сделали свой выбор. Твердо решили, что на первом плане должен быть человек, его жизнь, здоровье, благополучие. Что главное – это сберечь людей, а все остальное приложится. В тяжелых условиях эпидемии проявились лучшие качества нашего народа. За это время мы многое переосмыслили, научились более бережному отношению друг к другу и вновь осознали, как важны, необходимы солидарность и доверие, которые помогают достойно проходить любые испытания. Maska rejimi ve 1,5 metrlik içtimaiy mesafe Cumhuriyetimizniñ akimiyeti ğalebe paradını ziyaret etmege istegenler içün bu ve diger havfsızlıq çarelerini işlep çıqardı. Bu aqta Qırım yolbaşçısına Vezirler Şurası apparatınıñ reber muavini teşkiliy sualler boyunca baş idareniñ müdiri Vadim Mozgovoy haber etti. На входе к месту проведения будет проводиться термометрия, дистанционное измерение температуры и контроль соблюдения масочного режима. Координация расположения зрителей будет проводиться волонтерами. Paradta Ulu Vatan cenki ve uruş areketiniñ veteranları da iştirak etecek. Episi göñülliler ve tehnikiy hızmetleriniñ vekilleri COVID-19 hastalığına test tapşırdılar. Индивидуально каждого ветерана мы с вами договорились. То есть подвозят только экипажи, которые обработаны, водители прошли тест, сдали на наличие коронавируса соответственно. То есть как бы зону оцепить, никого к ветеранам то есть, не подпускать в данном случае. По трибуне мы тоже говорили, никто из тех, кто не протестирован, не, в данном случае на трибуне не будет. То есть как бы никаких вопросов даже в этом плане. Только все, кто получил тест, прошел тест и получил отрицательное заключение, соответственно. Все, то есть, коллеги, там без вариантов даже не обсуждается. При этом тоже, тоже точно так же ограничить количество там в данном случае гостевых мест. Bunen birge Aksenov qırımlılarnı imkânları olğanı qadar evde qalmağa çağırdı. Episiler içün televizionda canlı yayınlav teşkil etilecek. Bugün qırımlı yunanlar, ermeni ve bulğarlar Devlet Milletlerara Komiteti yolbaşçısınıñ reberliginde 1944 senesi yüz bergen qanunsız sürgünlikte elâk olğanlarnıñ hatırasını añdılar. Çeçekler Vernadskiy adına KFU universitetiniñ nebatat bağçası yanında yerleşken memorial kompleksine qoyuldı. Отношение власти к этому вопросу, на мой взгляд, достаточно внимательное и очень сильное, своевременное. То, что сегодня людей не делят по национальному признаку, по вероисповеданию, и это способствует динамичному развитию как национальности, проживающих в Крыму, так и в целом нашего крымского региона. Hatırlatamız, 2014 senesi aprelniñ 21-nde Rusiye prezidenti Qırım halqlarınıñ reabilitatsiyası aqta emirni imzaladı. 6 yıl içinde bu emir tarihiy, ruhiy, medeniy, içtimaiy ve siyasiy adaletlikni ğayrıdan tiklemege imkân berdi. Bugün cumhuriyette yaşağan milliy-medeniy muhtariyetlerniñ kelecegi içün episi şaraitler yaratıldı. Şu sebepten memleketniñ Esas qanunına kirsetilecek tüzetüvler boyunca yaqınlaşqan rey berüvge büyük diqqat ayırıla. Я надеюсь, что народ Российской Федерации или граждане Российской Федерации проголосуют за принятие новых поправок к Конституции, где практически исключит вероятность в будущем каких-то вот таких действий по отношению к своему народу, действий по своим гражданам по отношению к тому, чтобы нарушать их права, а именно по переселению из одного места в другое или нарушать по национальному признаку права граждан Российской Федерации. Оглядываясь назад в историю, мы вспоминаем это не для того, чтобы кому-то предъявить претензию, а мы вспоминаем это для того, чтобы это никогда не повторилось, чтобы наши дети знали, что нужно жить в мире и согласии и в дружбе, что и, кстати, в Крыму и происходит. Şimdi ise prezidentniñ emirine binaen reabilitatsiya etilgen halqlarğa çoq taraflama yardım kösterile. Yunanlar, ermeni ve bulğarlar Qırımdan iyünniñ 21-nde qanunsız sürgün etilgen ediler. Hatıra tedbirleri bir kün evel keçti, bu ğalebe paradınen bağlı. Qarasuvbazar rayonında Efendi köy ve Yañı Burulça köyleriniñ sakinleri ve mebusları Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Albert Kangiyevnen körüştiler. Mında olar Anayasağa kirsetilecek tüzetüvler aqqında öz fikirlerini bildirdiler. Rey berüv nasıl keçecegi aqta Sabina Diniyeva bile. Bir saylav noqtası ve biñden ziyade rey bergenler. Şahsen kelip rey bermek imkânı er keste olmaycaq. Onıñ içün kün devamında mahsus çıqış komissiyası çeşit sebeplerden evlerinden çıqıp olamağan köylülerni ziyaret etecek. Все подготовлено, все меры безопасности предусмотрены, обработка всего помещения. Голосующих 2538 человек. Из них 55% составляют лица крымско-татарской национальности, которые сегодня в целом поддерживают изменения Конституции. И я думаю, что пойдут голосовать и поддержат проект нашего президента. Endi em iş, em de raatlıq künleri rey bermege mümkün olacaq. Amma bu iş 4 saattan ziyade devam etmeycek. Efendiköylüler kelip öz seçimini yapmaq ne qadar müim olğanını añlaylar. Bunen olarnıñ kelecegi bağlı. Очень важны поправки в Конституции для того, чтобы пенсионерам жилось легче и про них не забывали, делали им всегда дотации, для того, чтобы многодетные семьи была помощь для деток. Я на голосовании буду обязательно. Я считаю, что очень важны поправки в Конституцию. И всех призываю явиться на участки для того, чтобы изъявить свое желание. Köyde rey bericiler 200-ge yaqın kişi. Eki saylav noqtasınıñ iş grafigi tasdıqlandı. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Albert Kangiyev Anayasağa tüzetüvler er bir adamnıñ ve umumen memleketniñ yaşayışını deñiştireceginde emin. Я убежден, что предстоящее голосование будет активным, и граждане Российской Федерации, жители нашего Крыма, обозначат свою позицию в отношении тех изменений, которые инициированы президентом Российской Федерации. Şimdi regionlar kerekli sanitar vastalarını elde eteler. Olarnıñ yardımınen rey berüv ketişatında havfsızlıq temin etilecek. Saylav noqtalarında çalışmaqtan evel közeticiler koronavirus hastalığına testlerden keçmek kerekler. Sabina Diniyeva, Asan İbragimov, Millet içün. Qırımda keçken sutka devamında daa bir kişi koronavirus hastalığından elâk oldı. Umumen pandemiya vaqtından tasdıqlanğan diagnoznen 21 insan vefat etti. Böyle malümat er kün keçirilgen brifingde belli oldı. Скончался пациент 1935 года рождения, который находился в реанимации с тяжелыми хроническими заболеваниями, предварительно не связанными с ковид, и у которого в результате скрининга была выявлена новая коронавирусная инфекция. COVID-19 tasdıqlanğan daa 10 adam hastahanege yatqızıldı. Olardan ekisi koronavirusnı Rusiye Federatsiyasınıñ başqa subyektlerinden ketirdiler. Три случая город Евпатория. Это трое пациентов Евпаторийской городской больницы, которые находятся у нас на обсервации по, по типу обсерватора. Два случая это Феодосия. Это ранее контактные по зарегистрированному очагу. Два случая город Симферополь. Один выявлен при проведении противоэпидемических мероприятий по семейному очагу по ранее зарегистрированному. И второй случай при обращении за медицинской помощью. Следующие два случая это город Ялта. Два, двое граждан прибыло из других субъектов Российской Федерации, город Уфа и город Москва. И один случай Белогорский район. Пациентка в инфекционном стационаре обратилась с признаками ОРВИ. Aqmescitteki ekinci acele yardım podstantsiyasınıñ kapital tamiratına 5 million ruble masraf etildi. Bugün yañılanğan bina tantanalı şekilde açıldı. Elmaz Ablâkimova tibbiyciler yañı şaraitlerde nasıl çalışqanları aqqında tarif ete. İrina Gelmanova ilâc ve şpritslerni tibbiy boksqa yerleştire. O, feldşer ve Aqmescitteki ekinci sanlı acele yardım podstantsiyasınıñ brigadasını çıqışqa azırlay. Qadın çalışqan tibbiy teminlev bölügi yaqında tamir etildi ve kenişledi. Здесь не все оборудование, а только то, что нужно заменить, если в машине что-то вышло из строя или разрядилась батарейка. В общем, помещение очень хорошее, удобно работать в шкафах, все медикаменты. Keçken asırnıñ 50 seneleri qurulğan kiçik bina çoqtan tamir etilüvine muhtac edi. Damdan suv aqa, tahta pencereleri eskirgen ve ög tarafı eşilgen edi. Пришло время, что надо было снаружи привести здание в порядок, стены надо привести в порядок. Eki qatlı binanı 5 million rublege yañıladılar. Ambulatoriya ve hadimler raatlaması içün eki oda donatıldı. Em de bilgisayarlar ve mebel satın alındı. Это узловая подстанция на 8 бригад. Вот. Она еще замыкает на себя две небольшие подстанции. Эта станция у нас как бы одна из крупнейших подстанций по городу Симферополю. Надеемся, что в новых условиях будет комфортно работать. Binanıñ kapital tamiratı bu işlerniñ birinci basamağıdır. Yılnıñ soñunace mında territoriyanı abadanlaştırılmağa niyetleneler. Daa bir eski bina yerinde memuriy korpus peyda olacaq. Elmaz Ablâkimova ve Asan Zivadinov. Millet içün. 259 daneden ziyade lager COVID-19 hastalığına baqmadan balalar içün öz qapılarını açmağa azır olğanları aqqında bildirdiler. Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov yüksek azırlıq aqqında emirine deñişmeler kirsetti. İyülniñ birinden yarımada bala sağlamlaştıruv müessiseleri işini başlay bileler. Bu aqta bugün Vezirler Şurasınıñ toplaşuvında apparatnıñ reberi Olga Dugorenko haber etti. Ana-babalar tek mahsus ariza tapşırmaq kerek, Qırımda balalar içün mevzuiy meydançıqlar da çalışıp başlaycaq. Qırım alimleri Tavrida adlı qobanıñ virtual kopiyası üzerinde çalışıp başladılar. Speleologlar endi 3D skanını keçirdiler. Buña bir aydan ziyade vaqıt ketti. Araştırıcılar panorama syomkalarını da teşkil ettiler. O yer tübündeki 3D resimniñ temeline kirecek. Yer üstündeki ilmiy rekreatsion kompleksiniñ abadanlaştıruvı ve qurucılığından soñ qoba deñiştirecek. Böyle syomka ise onıñ ilk körünişini saqlamağa imkân yaratacaq. Qoba keñ ve aylanma olğanına baqmadan, işler keçirilüvine ava yetişmemezligi de keder ete. Tavrida adlı qobada relyef mürekkep, şu sebepten biz er 60 santimetrde çekimler keçirmege, soñra ise olarnı qolnen doğurtmağa mecbur oldıq. Bu qıyın ve devamlı iş. Krımenergo brigadaları 180-den ziyade mesken noqtada elektrik teminlevni yañıdan tiklediler. Zarar yarımadağa kelgen küçlü yağmurlar sebebinden ketirildi. Tabiat adiselerinden Saq, Aqmescit, Bağçasaray, Qurman, Aqmeçit ve İslâm Terek rayonları, em de Qarasuvbazar ve Canköy şeerleri zarar kördi. Bağçasaray samoizolâtsiya nizamından çıqtı ve turistlerni qarşılamağa azır. Raatlanğan adamlarnıñ oñaytlığı içün şeer memuriyeti yolbaşçısınıñ teşebbüsinen altı navigatsion stend yerleştirildi. Olarda Bağçasaraynıñ diqqatqa lâyıq esas yerleri ve olarnıñ yerleşüvi aks etilgen. Turistlerni celp etken merkez Hanlar sarayı da çalışıp başladı. Bağçasaray parkı da öz ziyaretçilerini qabul etti. Olar nasıl çalışqanı aqta bizim levhamızda. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Готовы сделать заказ сразу или давайте попозже? Для начала кофе. Yahşı. Qoqulı qave ve Qırım tatarlarınıñ milliy yemekleri, güller açqan yazlıq meydanı ve kiçik ayvanat köşesi. Bağçasarayda episi qavehane ve restoranlar açıldı. Hızmet kösterüv evelki kibi yüksek seviyede, sanitar normalar ise qaviyleşti. Каждые три часа делаем замену перчаток, масок. Три раза в день меряем температуру. То есть утром, когда выходим на работу, ближе к обеду, когда меньше людей, и перед э, большим потоком людей вечером. Bağçasaray yavaş-yavaş, amma emin adımlarınen samoizolâtsiya nizamından tolu şekilde çıqa. Turistlerge ve Bağçasaraynıñ epsi musafirlerine oñaytlı olması içün demiryol vokzalında navigatsion stendler yerleştirildi. Anda şeerniñ diqqatqa lâyıq epsi obyektleri ve olarnıñ geolokatsiyası aks etilgen. Bağçasarayda böyle altı obyekt bar. Все туристы, если даже они находятся не возле стенда, то они всегда могут войти в интернет и посмотреть, куда им двигаться, чтобы, э, скажем так, передвижение по нашему городу было для них максимально комфортно и удобно. Mariya Mamatük Kaluga şeerinde doğdı. Soñki sefer şarqiy alemge dalmaq içün 25 yıl evelsi kelgen edi. Bugün Hansarayda bütünley başqa teessuratlar aldı. Самое яркое впечатление э, – это посмотреть Бахчисарайский фонтан. И когда ты смотришь действительно, что же это такое на самом деле, ты его представляешь, что это фонтан. А когда ты видишь, э, что это такое, и когда ты узнаешь историю, сколько, насколько это древнее сооружение, как это можно было сделать, что это до сих пор работает неведомым образом, а, тогда э, дух захватывает, потому что это какое-то вот волшебство инженерной мысли. Qoruq müzey iyünniñ yigirmisinden berli açıq. Rospotrebnadzor idaresiniñ emirine binaen saraynıñ territoriyasında alâ da maska nizamı ve bir yarım metrlik mesafe tutula. Мы можем пропускать и водить экскурсию только не более пяти человек, группа. Нам э, запрещено работать по договорам э, с туроператорами, вот, с группами большими, естественно, тоже. Bu ise Bağçasaraynıñ meşur parkı. O iyünniñ birinden berli çalışa. Mındaki ziyaretçiler esasen qırımlılar. Amma endi yavaş-yavaş diger regionlardan kelgenler de bar. Много интересного как и взрослому, так и ребенку, потому что здесь и много животных, да, взрослым тоже интересно посмотреть, и детям есть чем заняться. Ну, то есть не только зоопарк, там всякие аттракционы. Parknıñ hadimleri şimdilik saba doquzdan aqşam doquzğace çalışalar. Ştat rejimine keçken soñ iş künü gece on birgece devam etilecek. Сейчас мы работаем в укороченном режиме, э, соблюдаем дистанцию полтора метра. Экскурсия в основном проводится для индивидуалов, то есть это для семей, 2-3 человека. Э, И наш гид э, рассказывает э, информацию о э, дворцах музеев, которые находятся у нас м, на территории. Ayvanat parkında da kurort mevsimine azırlanalar. Volyerler tamir etile. Mında 2000-den ziyade ayvan ve quş bar. Olar içün yüzden ziyade volyer donatılğan. Turistlerniñ esas aqımı iyülniñ birinden olacaq, dep planlaştıralar. Memuriyet yolbaşçısı Dmitriy Skoblikov tarif etkenine köre, iyünniñ 15-inden Qırım köpürinden bir yıl evelsi kibi tamam şu qadar naqliyat vastası keçti. Максимальное снятие всех ограничений с 1 июля, то есть это будет э, разрешено бронирование в гостиницах, в отелях. Мы с этой даты у себя сделали такую точку отсчета именно нашего курортного сезона. Поэтому мы ожидаем, что сезон состоится. Да, он с небольшим запозданием, да, с небольшими корректировками. Это как э, масочный режим там на территории там, ну, кафе и, и Ханского дворца и так далее. Но надеемся на то, что люди поедут. Dmitriy Skoblikov çetel kurortları da qapalı olğanını da Qırım içün faydalı olacağını qayd etti. Halqara reysler yoq, cumhuriyet ise episi turistlerni qabul etmege azır. Fatime Seydametova, Sevilya Memetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Assotsiatsiya yuristov Rossii teşkilâtınıñ Qırımdaki regional bölügi onlayn rejiminde bedava uquqiy yardım kösterecek. Mütehassıslarnıñ konsultatsiyası iyünniñ 26-sında saba saat ondan aqşam beşkece keçirilecek. Yardım tecribeli adliyeciler tarafından kösterilecek. Olarnen ekranlarıñızda körsetilgen telefon nomerlarınen bağlanmağa mümkün. İyünniñ 24 künü Ğalebe yürüşi çerçivesinde Aqmescitniñ merkezinde naqliyat areketi toqtatılacaq. Saba saat 7-den öyle saat 2-ge qadar Kirova prospekti, Sevastopolskaya, Turetskaya ve Puşkina soqaqları boyunca trafik sıñırlanacaq. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar.